Sayonara. Abantu baitu mwarimu ongero umisirwe onarboke gusuo umisirwe bono igetageti inche batageti bono iga abantu baminto enko batebiga eserikali bono tuketena nere goto protect iga bono nere bono gotoita omochimi osoro gwachitega ogakora chikampeni chiao bono etinko marero ne lituko twalwake kura lakini bono ne chikampeni oendrete ende chikampeni oendrete ne jogoita abantu baitoga kwaitira abantu kurusa otumogirango galia bono ende gwachire goita abantu baitoga abantu baito moroche ebinto bienderete omonto oyo okoligi chikura mwaroche nabete mention diese de late ende bono iga intu atagete bono iga inche ndigiri korma binache jirusine chikari komi inche ndigiri bono igo monto oyo ere inche tinko mayankinda mokorre lakini chengo motigera Yesu motigera Yesu era tigakore giatete lakini ntu Yesu tokomotigera Kiswahili mheshimiwa egento nale ko basaba motaragenda gaiga ese tuakire chikura tuakire chikura aki mosuka wichano twaboka chukura mambi gwaka tosemerti gochoro murai natali ngandero twacha gochora ni eringa rero igani go twacha sogotimisa sababu engaki ekero geke giatigarete kia mariga ekera tware ko eni maremu ericho siemu abantu mbaliete chira mbakosore ekerare ni kirudeti mbaruete chiberese babo simbarat na abandi twandanyare kunyura bagateba ngantu batinya mariga tokamana goitabera na tokabao mwana oyokorokwa kirisi osiemu bono iga torageire tariki ya rero nganero tware kwenda gochora umurai twaboka igingirete iga na ba surprise tinga aye no manyete omwana wakirwe kebago goika abunirwo okogoro na batanda na istimoka muro no minyokonyora maye no mwana no mutangini gatwere ichanga na buri umuchando ningi goika twanyora ngegari ya maremu nigo yatire ebirore twateba no yendere ni campaign nyasa uri obekero koboko ochoriro murai na manyete na moteidorini usijari omone na manyete kerago tanga na igo nigo na gutiga abana banegeti twatigirayo twachire ganya maiya torigyo meno nje muna igo na achire kana kora chikura oikanya maiya na iguru ngira is my cousin na bori yongera gasarenda chukura ngakia goiterunka na achire gana mariga manene na manye goteba ntuntora akana onde bwensi ogochoru no murai tali mangana na badere gita obo yani chikura nkori guchire ne kifua tali igorioka tali mangana twamana goteba iga asikiruge kekia mariga ke gosamba inkie kiaro yuta getago chikokora ndio mende kiresi hapa okay twatebire mbuya mano asaba abantu bamije baikire nchenkoro kose amasese usechae wono igerega okonogo kumya abantu bale bagonchoka na nebi bakachipigi pigi 100 bale meterio ko bagonchoka abantu kuminoko batobosoro bafamiro mwalimu bamuitira abantu bosoro kurukisi na bande abana bankana ora bamwe bashaimbe atakira ko gikone bakitu aichani nikege moko twaga tichikura saa 12 wono tokonyita matokeo chima wono magoroba twamanye kanyama ngana makong amabe abantu bamitana mariga banene nchenda arenga obe gaki enda matanga gaso agasobushi mukabere akoira na nabantu negente kebe sana kiaberega iganyama ya yes asa marieta ngoro ku Willis Nyachinga
n'omwaka ekura agari egesieri nakire ekura egento nataka gotebia abantu aba bare led n'omugambi osoro Silvanus kurwari South Mugirango aiga nyamaiya etari ya South Mugirango nyamaiya ne ya West Mugirango otoreteire esegi otoiteire omwarimu baitira abantu n'emioro baitira abantu n'ebisire baitira abantu n'egislasha egento nareko batebineki chikura cy'umunyamaiya n'umunyamaiya go declare ngogo chikokoraki ngogo gamba ngakie campaign injaera bono batweiteire abarai bare gocha gotokonya agaiga bare gwake kura batabwate magana ndonsi bono nyagitari twabairire egento nareko batebi chibese chimogoeti mueti mugaisaneka gakia sugwancha kwa lero twanchere twake kura ndali baga tubanya memorote motige chisegi motige mioro amagane chinkororo etoko nyaigwarari ali South Mugirango aiga West Mugirango anja abantu banyamira bake kura bakere omugambi oli bakorete ki watu wamejitokeza polepole wanaenda nyumbani na hata mkipita sisi hatukuwa na fujo, lakini watu wanatoka Ellis wanakuja kutuvuruga. Angalia already MCA wetu amekuja. Na sasa hivi watu wetu hapa wamekatakata. Sasa wakati wananchi wanakatakata, tutakuja kuongoza kina nani? If you are a leader na watu wako wakufe, tutakuja kuongoza kina nani? Tunataka haki. Tulitangaziwa na kutoka hizo juu. What's happening? Ande tunataka wote kwetu. Mtu anje kwa kwetu. Ande kwa wewe Mwalimu atabolia. Mwalimu atabolia. Mwalimu atabolia.